Tapi karena itu adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katonyo, "Tarimo kasih, Malaikat Jibril. Ambo memang banyak ka mintak bantuan ka engkau. Tapi ndak untuak maniayo urang nan manyakiti ambo ko doh." "Manga?" kato Jibril. "Maaminkan doa. Ha. Ambo doaan urang ko ka Allah, tolong aminkan." A doa Nabi, Pak, "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, tolong tunjuaki kaum ambo ko, ah. Nyo cuiko ka ambo dek alun tahu ajaran ko lai. Alun masuak ka atinyo lai. Ibaraik balam ko alun balam nan bakabek di sangka lai, tapi balam lia di ateh kayu. Iya kan? Nah, sarasah Gunuang Tandikek, aianyo tunggang manurun, lah rasah balam papikek, nan lia ndak amuah turun. Tolong doakan, tolong aminkan Jibril. Amin, amin, amin. Acu itu Nabi pamaaf, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ampek Angkek jo Tanjuang Alam, singgah di Sinayan ka Pasa Baso, sia ibu-ibu nan lah manjawek salam, ambo doaan masuak sarugo. Lai sehat sia apak-apak dan ibu-ibu? Alhamdulillah. A'udzubillahi, bismillah. Alhamdulillahilladzi ahyana. Segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan kita kembali. Ba'dama amatana, setelah kita dimatikannya. Masiang-masiang kito, bapak-bapak, iduik pagi, mati malam. Itulah sasuai jo umua awak. Saya dihidupkan pagi, dimatikan malam, itu sudah 72 tahun. Nan nyo ingekan dek Allah dalam doa tu apo? "Wa ilaihin nusyur." Ini berakhir semuanya ini, Pak. Kaya berakhir, umur berakhir, rumah tangga berakhir, karib kerabat berakhir, andai tolan berakhir, teman dan sahabat berpisah dengan kita. Kenapa? "Wa ilaihin nusyur." Kita kembali kepada Allah selama-lamanya. Walaupun banyak tokonyo disorek, ndak ado nyo caliak lai doh. Kalau lah wa ilaihin nusyur. Itu siapa yang seperti itu? Seluruh kita ini. Nah, maka ingat bahwa segala sesuatu di dunia ini kita hak pakai. Atu kan jadi cinto bana. Pak, batanyo ambo ka Apak buliah? Kalau awak mati, tu istri awak mudo baru lah sampai idahnyo, buliah ndak nyo balaki sudah tu? Buliah. Sadang bini awak se buliah diambiak urang, kalau awak lah mati. Ini, Pak. Apalagi harta. Jadi, ndak ada yang kekal di bumi ini. Ya kan? Akan ditinggalkan semua. Ah, untuk itu, berhati-hatilah setelah kita bangun pagi, utamakan dulu beribadah, baru kita mencari nafkah. Karena dalam mencari nafkah bisa juga beribadah. Bapak-bapak nan karajo kasa, bakuli, ya kan, malatua tangan ko, sengaja aku mencari nafkah untuk istri dan anakku. karena Engkau, ya Allah. Itu ibadah. Sepanjang pekerjaan jadi hidup kita ini bangun tidur sampai tidur kembali, jadikan semuanya ibadah. Itulah manusia yang beruntung. Beruntung ke mana? Beruntung setelah wa ilaihin nusyur. Ah, mudah-mudahan co itu awak sadonyo. Nan ambo hormati Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Paripurna Falah, Al-Falah, Sorek 1, Kabupaten Pelalawan. Nan ambo hormati sudaro suambo ambo dari suku Melayu, Provinsi Riau. Kemudian sudaro-sudaro ambo nan dari Tanah Data, kalau di Bali, di Lombok, itu kesatuannyo namonyo IKTD. Kemudian sudaro ambo nan dari Pesisir Selatan, itu PPPS. Kemudian nan dari Payokumbuah, Gonjong Limo. Kemudian nan dari Agam, IKLA. Kemudian nan dari Solok, S3. Itu Solok Saiyo Sakato. Ah, semua komponen orang Minang itu, itu ndak di Riau ko sajo marantau, Pak. Ado di Japang, ado di Amerika. Itu hebatnyo urang Minang. Ya, di siko banyak jo. Ha. Mudah-mudahan apak-apak yang berasal dari Sumatera Barat itu semua, di mana pun kabupatennya, semoga sehat walafiat. Jo urang rumah baaua jo tabiang andaknyo. Batetangga cocok se andaknyo. Baranak pinak akur sajo. Sayang samo ka minantu kayo jo minantu bansaik. Ado urang ko, Pak, kalau ka minantu kayo, Sutan Palindih je. Ah, kalau ka minantu bansaik, Setan Ibilih je. Ha, ini, bapak-bapak. Ini indak betul ini. Semua doakan semuanya menjadi orang-orang baik semua. Nan ambo hormati niniak mamak, urek tunggang, pucuak nan bulek di nagari. Dahan rampak, daun nan rimbun jo pusako, putiak labek, buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Semoga niniak mamak dari nagari Tigo Luak sehat walafiat. Nan ambo hormati ibu-ibu, nan suaminyo siko jadi pegawai negeri, masih aktif, tu namonyo ibu-ibu PKK dan ibu-ibu penggerak Dharma Wanita. Yang suaminya memasuki organisasi Muhammadiyah, itu kesatuan ibu-ibunya namanya Aisyiyah. Kemudian ada ibu-ibu yang paling besar organisasinya seluruh Indonesia. Itu Ibu Tuti Alawiyah ketuanyo. Namonyo BKMT. Bajunyo saragam tu. Badan Kontak Majelis Taklim. Kasadonyo tu kito namokan Bundo Kanduang. Limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang paranginan, tingga di rumah gadang sijangkor gadiang, salanja kudo balari, sakuaik kuaran tabang, sapakiak budak manangih. Batu tapaan kanso balariak, nan bacibuak si batuang tungga, pananjua si talang kuniang, anak janjang jilikuran, induak janjang perak baelo. Lantainyo saga mangulampai, gonjongnyo rabuang mambacuik, antiang-antiang dilangkap buruang, jambua-jambua diisap kumbang. Ah, itulah rumah Bundo Kanduang di Minangkabau, nan mambuek mamaknyo. Nah, tu bedanyo kini, Pak. Kalau kini rumah awak rumah batu, nan mambuek ayahnyo. Nah, jadi apak-apak nan jadi mamak, kalau kurangnyo acuahan di kamanakan, biaso sajo tu nyo. Nyo ndak awak mambuek rumah lai doh ayahnyo. Lai tadanga dek Apak tu. Itu. Ah, kon kamanakan ko ndak nyo acuah na awak. Ayo, nan buek rumah ndak mamak kini lai dah. Mamak ko lah takuik di bini. Ini bapak-bapak dan ibu. Ado bantu kamanakan lai. Nah. Tapi ado jo mamak ko nan mambantu kamanakan jo doa. Padahal mamaknyo ko kayo. Kamanakannyo ko dek gigiah mancari karajo, dapeklah diangkek jadi ASN di Batam. Cuma alun dapek rumah dinas. Ah, katonyo ka Mak Uniangnyo ko, Mak Uniangnyo ko, Pak, punyo kapa tengker minyak. Mak Uniang, ambo lai bausaho dapek karajo, alhamdulillah, taangkek jadi ASN. Mamohon ambo ka Mak Uniang, salanganlah ambo pitih pangontrak rumah satahun ko. Elok-elok karajo yo, basahari mancari karajo kini. Ya kan? Den doaan waang. Sehat sajo, sukses karajo. Kok pitih ang tanyoan ka den, yo ndak ado doh. Den tolong se ang jo doa, cek. Rancak ba Mak Uniang ka jambu lai. Ah, kalau bansaik Mak Uniangnyo ko ndak ado. Ko Mak Uniangnyo ko kayo. Ya kan? Bukan miskin. Sadang Nabi, Pak, nan makbul doanyo, ah, kito kini kan mambaco sejarah Nabi baliak. Tapi balain lo pado tadi malam lai. Lainnyo ditambah curitonyo. Ya kan? Nan intinyo awak maniru Nabi. Ha. Ah, Nabi baa? Nabi ma nan makbul doanyo jo awak? Makbul Nabi lai. Bia barumah tanggo, bia. Apak-apak nan datang kini, alah ado bini sambilan? Alun. Ah, mandoalah sarupo Nabi. Ya kan? Jadi doa Nabi tu makbul. Suatu kali bapak-bapak, baliau salat subuah sarupo awak ko, ado pemuda, yo, tapi lah babini mungkin. Lah salasai zikir jo doa Nabi, nyo bartahan jo duduak. Beko masuak lo Nabi ka salat duha. Sudah lo Nabi salat duha, urang tu indak jo kalua lai. Begitu juga zuhur, begitu juga asar. Dia ikut salat berjamaah, tetapi ndak ado nampaknyo nyo pulang. Ah, sampai salat Isya, nyo ka duduak jo di musajik tu baru. Nyo turuik dek Nabi lai. "Bro," cek Nabi. "Ambo caliak sajak pagi tadi, indak ado barasak dari musajik ko doh. Nah. Iya kan? Tatap mandoa nampak di ambo. A doa nan dibaco mangko lamo bana," kecek Nabi. Iya kan? Katonyo, "Maaf ya Rasulullah. Ambo ko talilik utang, ya Rasulullah." Ha. Akanlah tadanga dek Apak panyababnyo tu. Jan bautang jo. Lai tadanga dek Ibuk tu. Ko rice cooker bautang, kursi tamu bautang, magic jar bautang, blender bautang, batu lado bautang. Laki. Ah, ndak tabayia, panik awak ninyo. Ha. Jadi problem urang tadi, ambo banyak utang, terlilit utang, ari kini urang tu ka datang ka rumah mamintak managih. Persiapan mambayia ndak ado, ya Rasulullah. Itu ambo mandoa taruih ka Allah di musajik ko. Nah. Jadi, ya, kato Nabi, nyo tunjuak dek Nabi langik. Nama nan langik lai tahu awak? Indak, Pak. Kalau Apak mancaliak ado biru di ateh, itu bayangan aia lauik. Bukan langik. Jadi, nama nan langik, wallahu a'lam. Nabi mancurito langik tu tujuah. Sab'a samawat, tujuah lapih langik. Ndak paralu dah kito selidiki itu tu. Innas sama la tumtiruz zahaba wal fiddah. Sesungguhnya langit tidak akan menurunkan emas dan perak kalau engkau hanya berdoa saja. Doa itu memang tulang sumsum ibadah. Doa itu inti saripati ibadah, tapi harus didahului dengan usaha. Kawan, ambo minta engkau manyalin doa. Lain namuah engkau ambo tunjuakan doa. Karano Rasulullah namo dia itu, Pak, tu titiak ditampuang gatah dipalik. Kurang laweh tapak tangan jo niru ditampuang. Batang tasanda ateh gunuang, urek taunjam ka pitalo, raso ndak rareh ka dijuluak, kini lah jatuah di tampuaknyo. Tu alhamdulillah dibaco. Ya kan? Kaum muslimin, doa pertama ditunjukkan Nabi, "Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazani." Aku berlindung kepada Engkau, ya Allah, dari sifat susah dan sedih. "Wa a'udzubika minal ajzi wal kasli." Aku juga berlindung kepada Engkau, ya Allah, dari sifat lemah dan malas. "Wa a'udzubika min ghalabatid daini wa qahrir rijal." Aku juga berlindung kepada Engkau, ya Allah, dari pangaruah banyak utang dan pangaruah kekuasaan urang ka diri ambo. "Wa a'udzubika minal jubni wal bukhli." Aku berlindung kepada Engkau dari sifat jubun dan bakhil. "Alah sudah basalin?" kato Nabi. "Alah." "A manga engkau nan pandai?" Tukang jahik sarupo urang Piaman, manggaleh sate bantuak urang Piaman, atau manggaleh tapai bantuak urang Ampang Padang, atau batani? "Ambo pandai batani, ya Rasulullah." Nah, atau malah kito ka rumah ambo. Di rumah ambo ado kini bibit kurma unggul. Insya Allah satahun babuah, kato Nabi. Iya kan? A baiko, pai awak ka rumah engkau sudah tu. Ambo tunggu urang ka mintak utang tu, kato Nabi. Beko ambo banaan ka inyo beko. Iyolah tibo urang, Pak. Ya kan? Dari Belilas, dari Kampar Kiri, dari Bangkinang, dari Kuok, dari Siak. Tibo urang sabalik ka mintak utang tu. Itu sajolah contoh nagarinyo dek awak, yo. Sabab indak lo jaleh dek den nagari sinan tu, dah. Itu nama nan takana tu disabuik, ya kan? Kato Rasulullah, "Bapak-bapak nan malapangi adiak ambo ko salamo ko, tarimo kasih banyak ambo ucapkan. Tapi sampai kini, walaupun lah lamonyo bautang, persiapan mambayia alun ado. Bisa ndak bajanji satahun lai?" kecek Nabi. Dek Nabi lo nan mambana model itu, Pak. Alunak se ati urang ko. Nah. Kalau ndak Nabi, mungkin bapantun urang tu. Apa pantunnyo tu, Ustaz? "Nasi lamak ang sangko katan, mautang ang lamak mambayia anggan," ceh. Ya kan? Itu apa-apa. Ya kan? Kini dek Nabi nan mambana, hanyo pun. Mulainyo ka parak. Mulainyo ka ladang. Mulainyo ka kobun. Nyo baco bismillah, nyo semai anak korma ko. Itu nan usaho. Usaho. Sudah tu alah buliah baranti usaho? Ndak, kok ado samak rumpuik disiang. Kok kurang subur dipupuak, kalau masuak taranak dipaga. Tu kok ado namo nagari siko Sungai Paga. Bara kapanjangnyo sungai tu nyo paga sajo tu. Itu usaho. A nan ka ditiru dek awak sipek Nabi siko, Pak. Awak kan maniru Nabi, yo. Nabi nan makbul doanyo, Pak, indak jo doa sajo nyo tolong urang tu. Nyo agiah bahan modal. Jadi, Apak kok ka manolong kamanakan, jan jo doa sajo, lai tadanga dek Apak tu. Ha, ya kan? Ndak amuah jo doa sajo tu. Agiahnyo modal, agiahnyo pokok untuak bausaho kalau awak lai ado. Nabi sajo nan makbul doanyo, ndak amuah jo doa sajo doh. Nyo bantu jo niaik urang tadi, yo lai ikhlas lo, Pak. Satahun babuah kurmanyo tu. Batangnyo gadang, dahannyo rampak, bungonyo co bintang timua. Dari ari baganti bulan, dari bulan baganti tahun. Bungo jatuah putiak kalua, dari mudo sampai lah masak, bagaluik kilo jo timbangan, arago tatakok di nan maha. Ha. Cubo ulang baliak pantun ambo tu. Batino pitih tibo dinyo kutiko korma ko panen, samo jo urang Riau kini panen sawit, sawit maha. Ah, tandonyo sawit maha di Riau, Pak. Ya kan? Mangaji ambo ka Kuantan Singingi, alah gadang honornyo dari dulu. Ni, Pak. Tu tandonyo pangurus musajik ko banyak manjua sawit. Nyo ado dampaknyo sadonyo, Pak. Ya kan? Ado dampaknyo sadonyo, batali-tali rasaki ko. Mangko awak jangan kikir. Nah, lah panen korma ko, nyo utamakan mambayia utang. Itu, Pak. Ah, itu lo nan ka ditiru. Iko lah dapek pitih mambayia utang, apak manuka oto baru. Ya kan? Tambah sansaro apak dinyo tu. Utang ndak dibayia, oto baru tabali, nyo karate apak ni malaikat nanti. Picayolah. Urang bautang ko babayo, Pak. Ah, bayonyo, Pak Ustaz. Nabi lalu ka suatu perkampungan, ah, Nabi je lai ko, ah. Dek Nabi lalu, urang sudah dimandian, lah dikapani, "Ya Rasulullah, tolonglah kami, engkau jadi imam." Lah bergerak Nabi ko ka muko, Pak, nyo bacian tangannyo di malaikat. "Ya Rasulullah, jan disalatkan lai, bab itu. Utang urang ko banyak, alun dibayianyo, ndak lo dibayia dek pamilihnyo lai." Ha, tu, Pak. Jadi, kalau ado urang mati, Pak, ndak mambayia-bayia utang, jan apak salat lo, anyuik se ka Sungai Siak tu. Iya kan? Yo, wak nak berang Allah urang bautang ndak mambayia ko, Pak. Di akhirat nanti tangannyo takabek ka balakang. Iya kan? Kalau mandanga kaji urang banyak utang ko, ndak dapeknyo doa malaikat. Bu, lai ndak lalok? Awak sajak barangkek dari rumah awak tadi, kalau kami dari penginapan Melati tadi. Nah, itu sajak kaki awak malangkah dari rumah, sampai lo tibo di rumah beko baliak, apak jo ibu nan hadir kini ko, dapek duo doa dari malaikat. Sab kini nyo mandoa jo rumah, ndak baranti-ranti doh. Ndak paneknyo tu, Ustaz, nyo malaikat, nan pamanek tu urang awak. Manusia nan suko panek latiah tu, Pak. Malaikat ndak. Kalau latiah malaikat pambagi rasaki ko, Pak, alah abih rasaki awak. Ndak ado latiah, ndak ado panek malaikat tu. Sampai ibu jo apak tibo di rumah baliak beko, baru nyo baranti mandoa, "Ya Allah, ampunkanlah jamaah Masjid Paripurna Al-Falah tu, ya Allah." Ya kan? Doa nan kaduo, "Masuaklah nyo ka sarugo, ya Allah, karano kakinyo ringan pai salat bajamaah. Inyo tekun mandanga kaji, ya Allah, walaupun sambia lalok," kecek malaikat. Nah, tapi ado nan tak dapek doa tu, Pak, walaupun adonyo siko kini. Sia? Urang nan banyak utang tapi ulik mambayia. Kok ado, Pak, cako itu, pulang se lah kini, jan kaji baliak. Ya kan? Nah. Tapi kalau lai ado rencana mambayia, baa, Pak Ustaz? Ah, dapek doa tu. Lai baitikad baiak nak, kabanyakan urang, Pak, indak baitikad baiak doh, nyo inda-indaan urang nan magiah utang. Inda-indaan, Pak. Kalau nyo turuik dek urang tu ka rumah, nyo katai. Ya kan? Tahu nang maso den bautang mah, cek. Aku tiko ka manyalang dulu, nyo lunak-lunak giginyo dari lidah. Lah ka mambayia, nyo bincik, nyo bulalang, cek, matonyo ka urang tu. Ka mantiko tu. Nah, ini bahayanya Utang, awak ndak aman lalok malam. Malu bajalan siang ari, singgah ka Paiak lalu ka sinan, ado lapau tampek bautang sinan, utang ndak bayia. Dek ari tasasak, lalu jo ka sinan, ah, batuak urang lapau tu. Ahem, cek. Awak takajuik sorang. Kecek awak nyo ka mintak utang. Alah. Sudah tu nyo datang ka Rasulullah. "Tarimo kasih, ya Rasulullah. Doa dan bibit korma yang engkau berikan kepada saya. Ya Rasul, utang ambo lah tabayia sadonyo, ya Rasulullah." Jadi, kalau ado urang kesulitan utang, mamintak tolong ka awak, indak jo doa se ditolong doh. Jo usaha, atu sifat Nabi, Pak. Patuik Nabi tu akhlaknyo dipuji dek Allah. Di ma ayat mangecekan akhlak Nabi tu dipuji Allah, Pak Ustaz? Liek di rumah beko, Surek Al-Qalam ayat 4. Urang-urang tahfiz tantu dinyo tu. Apo bunyinyo? Surek Al-Qalam tu pangka ayat satunyo apo? Ciek se hurufnyo nyo. Nun. Ha, tu Surek Al-Qalam, pangka ayatnyo nun. Ya kan? Apa kata Allah di dalam surat Al-Qalam itu? "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Dan sesungguhnya engkau, ya Muhammad, mempunyai budi pekerti yang agung. Sia nan mamuji akhlak Nabi? Allah, Pak. Ambo jujur sajo, Pak. Apak harus jujur lo ka ambo, yo. Ambo jaleh Allah ka mamuji akhlak ambo, Pak. Di urang rumah se ndak tapuji tu. Di bini awak, ado se nan salah, Pak. Apak, Pak? Ah, samo se nasib. Samo se nasib. Ya kan? Nah, itu, Pak. Ah, cuma urang rumah ambo tu ndak ado lai, Pak. Sajaknyo ndak ado, nan takana nan baiaknyo se lai, Pak. Parangainyo nan baiak-baiak ka awak, setelahnyo maningga, itu se nan takana lai. Agak se lai dek Apak, kalau ari ujan, dulu ambo mudo kan pai mangaji jo Honda se nyo. Atau ari ujan ambo pasang mantel, hanyo bapayuang tu dakek paga. Hanyo bapantun tu ari ujan tu ka ambo. Ah, katonyo, "Si Naih anak rang Tiku, anak rang Tiku Pariaman, manangih ambo tagak di pintu, malapeh uda baujan-ujan." Ya kan? Nah, tu. Ah, kini ibu tu nan tak ado lai. Nan takana nan baiaknyo tu se lai, Bu. Itu kalau kamatian bini, Pak. Lai dapek dek Apak pantun urang kamatian bini? Lai? Abih aden tunjuakan pagi ko. Dari Bayang ka Talaok, balimbiang Kampuang Rambatan, Kampuang Perak tanahnyo tinggi, badabua ombak di muaro, riak mamacah ka tapian. Tamanuang badan jago lalok, Bu. Dicaliak suok jo kida, dipandang kiri jo kanan, kawan sakasua nan lah pai, jatuah badarai aia mato, ka Allah sajo badoakan. Cubolah dek Apak kamatian bini. Ya kan? Den lah mancubo. Nan takana nan baiaknyo se lai. Ya kan? Baa kok manangih lo, Ibu? Nan kamatian bini ambo, Ibu nan manangih. Cuma dek ambo bantuak-bantuak urang ka manangih mungkin lah. Memang iyo co itu, Bu. Untuang sajo, sajak baliau maningga, 4 taun kini, ambo jo Pak Abbas ko disuruah sajo dek Allah raun. Jadi, kami puta-puta kapalo sajo, Bu. Baliak dari Riau ko bisuak, taruih ka Alahan Panjang, ka Padang Panjang lo. Dari Padang Panjang, taruih ka Alahan Panjang. Dari Alahan Panjang, taruih ka Solok Selatan. Batamu jo jamaah rami sarupo iko. Iko wirid subuah, ko rami ko. Rami, mudah-mudahan masuak sarugo jamaah ko. Ah, ko pai lo kami baliak ka Palembang, sudah tu taruih lo ka Riau baliak. Itulah hiburan diagiah Allah, sambia dapek pahalo sambia dapek pitih. Ni Bapak. Ya kan? Ba mangko gadang ati Ustaz, mancaliak jamaah rami ko, Pak, tanyolah dah, Pak. Ustaz Samad tu kan orator tu, Pak. Tapi kalau ndak ado jamaah datang, Pak, ilang aka mangaji tu mah. Ilang akanyo. Nyo jamaah rami ko mambangkikkan gairah ustaz pulo untuak manyampaian kaji. Labiah-labiah jamaah tu serius lah. Tapi kalau lah basanda tu di tonggak sadonyo, lalok, itu ilang jo aka ustaz, cek. Ado lo nan parah, cek, lai. Nyo salai lo ubek rangik. Tu nyo maunjua, nyo mambalakang ka ambo. Ha, tu. Patah sumangaik ambo ngajinyo. Ya kan? Mudah-mudahan ibu-ibu, bapak-bapak sehat sajo. Nan kamaramian Musajik Al-Falah ko pasti urang siko. Ambo kamari pai sajo jo Pak Abbas ko. Ya kan? Cuma kalau manalepon istri Pak Abbas ko, ambo lah agak ibo ati ambo. Lai ado jo urang ka manalepon inyo, dek ambo ndak ado. Ha, ni bapak-bapak. Ah, tu. Lah. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhlaknyo dipuji oleh Allah. Ah, kenapa akhlaknya dipuji oleh Allah? Nah, kita lihat satu persatu akhlak Nabi tu. Pertama sekali, bapak-bapak dan ibu-ibu, kalau beliau itu berumah tangga, kan sampai sembilan bininyo tu, Pak. Aturannyo kalau manuruik awak kan panik tu. Sembilan bini ya. Ya kan? Sadang ciek se kadang-kadang ado juo nan panik kini. Bab itu pencarian susah. Lah diasiang kain rancak-rancak dalam toko, urang balanjo ndak ado. Urang kini banyak balanjo online. Sagalo online kini, Pak. Utang, utang online. Judi, judi online. Manggaleh online. Itu jolah keluhan pedagang-pedagang besar di Tanah Abang yang biasanya grosir. Ha, tu katonyo urang lai ado ka Jakarta ko, Ustaz, tapi ndak balanjo. Bab itu, nyo balanjo online, tibo barangnyo di rumah. Ha. Jadi roda baputa ko, Pak, batuka situasi sado. Nabi menghadapi yang seperti itu, ya kan? Dari ateh, dari bawah, dari rusuak, dari kiri, dari kanan, datang urang nan tak sanang jo dakwah Nabi ko. Tapi Nabi sabar. Jadi, bagaimanapun ekonomi kita, Pak, di ma pun kito bausaho, sabar. Ndak buliah kito maupek Allah. Bagaimana Allah ini? Sudah saya berusaha, tapi begini juga usaha saya. Ya kan? Nah, namonyo dunia tu ujian salamonyo, Pak. Kayo, ujian. Miskin, ujian. Pangkaik, ujian. Ndak bapangkaik, ujian. Babini, ujian. Kamatian bini, ujian. Ndak ado urang nan mauruik pulang ngaji deh. Ya kan? Sia nan ka mauruik bini, ndak ado. Ha, ini, Pak. Ah, jadi semuanya ujian. Jadi kita harus sabar. Bu, walaupun ibu urang Minang tingga di rantau, lai ado jo mamakan keripik dari ubi Perancih? Nah, lai. Nah, a ba mangko sampai jadi keripik ubi Perancih tu? Lah salamo ko iduik ndak tahu doh. Ambo tarang se lah yo. Buliah jaleh dek awak. Parancih ko ambo kaji dari bawah dulu. Nyo kan ditanam di tanah tu. Buahnyo nan ditanam atau batangnyo? Nah, sadonyo kito tahu. Batangnyo ditanam pakai urek. Indak, Pak, ndak samo jo sawit. Sawit kalau ndak baurek tu ndak ka iduik tu doh, Pak. Acu itu sabanyo Parancih ko, Pak. Batangnyo ditanam tabaliak tu, ujuangnyo ka bawah nyo iduiknyo mah. Apak kok dibaliakan ko kapalo ka bawah, kaki ka ateh, ha, susah mah. Ah, itu sabanyo batang Parancih tu. Indak karano nyo paratian di urang mananam tu doh, pasti ado nan tabaliak. Ya kan? Tapi tumbuah daunnyo. Alah agak sajangka ko daunnyo, ibu-ibu pai ka balai, ka pasa, nyo bali jariang. Nyo abuih, tu nyo picakan. Ah, ko pucuak Perancih lah gadang nyo ambiak. Ya kan? Ambo patang makan siang di musala PKDP, musala fisabilillah, itu bapak-bapak dan ibu-ibu makan jo gulai jariang pucuak Perancih. Ba mangko gulai jariang acok digulaian urang dicampua jo pucuak Perancih. Jariang ko pakai sagu, Pak. Ado urang kadang-kadang makan jariang ko, Pak, padiahnyo buang aia ketek sudah tu. Tapi kalau dicampua jo pucuak Perancih, itu abih sagu jariang tu. Ha. Ndak hebat urang awak jo. Alun ado urang Amerika malakukan penelitian itu. Sabab makanannyo keju sajo taruih. Ha, ini bapak-bapak, ibu-ibu. Iya kan? Ha, itulah. Ah, lai namuah abih daunnyo tu diambiak urang? Indak, makin banyak. Lah banyak daunnyo tu, kambiang lai, Pak. Di kambiang kan banyak no pucuak Perancih, lamak bana nyo, Pak. Itu makanannyo. Ah, urang manggaleh gulai kambiang, tahu lo ko, Pak. Supayo jan darah tinggi urang makan gulai kambiang ko, anyo wok lo pucuak Perancih jo samalado, jo antimun. Nah. Jadi, apak kalau makan gulai kambiang, makan lo pucuak Perancih. Aman kambiang tu di dalam. Karano ado kawannyo pucuak Perancih. Lah nyo ambiak di kambiang daun Perancih ko lai abihnyo? Indak, samakin hari samakin tingginyo. Malah nan dipatah kambiang tu, Pak, kan ciek patah tu, ah, tumbuah dahannyo ampek mah. Cu itu sabanyo. Satiok dahan tu badaun lo baliak. Makin lama makin banyak daunnyo. Alah baranti musibah ka inyo? Alun, nyo puta dek angin. Batang Perancih tu. Tapi ndak amuah patah. Dek acok batangnyo diputa angin, ureknyo manggarik di bawah. Urek manggarik, tanah maranggang. Tanah maranggang, mudah urek mancari makan. Dek banyak makanan dapek, di siko isi mangko gadang. Kalau lah jadi isi Perancih nan gadang, Pak, nyolah di urang sudah tu. Ado nan jadi sanjai, ado nan jadi tumbang, ado nan jadi lapek Perancih, ado nan jadi kacimuih, ado nan jadi putu. Ado nan nyo saik dek urang tipih-tipih, nyo jadikan keripik. Ba mangko bisa sagalo jadi tu buah Perancih. Karano nyo saba, ndak jadi keripik, ndak lah, tapi jadi tumbang. Ndak jadi tumbang, indak lah, jadi kacimuih. Ndak jadi kacimuih, indak, jadi putu. Ndak jadi putu, ado kapatang ko ambo mangaji di Kuantan Singingi, bantuak keju, Pak, nyo bungkuih rancak-rancak, lunak, kironyo Perancih. Ni, Bapak. Pi lamak. Ah, kenapa bisa dia seperti itu? Karena sabar menghadapi musibah. Di sudaro-sudaro ambo nan marantau ko, Pak, ko indak manggaleh karajo ko mah. Iya kan? Ko indak bakobun. Tu pasti tu, asa di pasa, tu sawo manggaleh. Naiak turunnyo roda ekonomi tu, Pak, jan maupek ka Allah. Memang musibah ko barek, Pak. Lai dapek dapek pantunnyo? Lai? Ndak ado nan dapek, ciek jo dah. Bialah den tunjuak ente. Si Tumbuak jo Batu Sangka, Pitalah jo Bungo Tanjuang. Inai ditumbuak kuku tangga, cincin sudah jari lah kuduang. Ah, cubo maknaan dek Apak pantun tu. Ah, gunonyo inai ditumbuak lai kuku nan lah. Ah, nan ka diagiah inai lai. Cincin sudah, jari kuduang. Nah, apa itulah musibah tu. Ah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menghadapi musibah-musibah itu sabar. Karano pagi kini kito mambaco sejarah Nabi baliak, sambuangan dari musala sabilillah tadi malam, kan lai datang ka sabilillah patang. Lai, ciek-ciek tatandoi dek ambo wajah mah. Ko datang patang ko. Bukan. Oh, beliau tu datang patang tu. Oh. Pi sadonyo ndak tatandoi dek ambo doh. Walaupun batuka bajunyo, ah, ciek-ciek tatandoi dah. Ya kan? Jadi, sifat Nabi Muhammad tu suko manolong urang barutang. Ya kan? Sudah tu, baliau tu sabar. Nan katigo, pamaaf. Kutiko baliau pai badakwah ka Taif, dilempari dengan batu oleh orang Taif itu. Sehingga baliau badarah-darah, Pak. Ya kan? Ah, kato malaikat Jibril, "Ya Rasulullah, engkau mambawa secerah nur untuk umat yang banyak ini, penerangi kalbunya yang gelap." Aturannya mereka itu bersyukur, tetapi mereka kufur. "Ya Rasulullah, minta izinkan ambo ka Allah, ambo ampok urang Taif ko jo Gunuang Uhud ko. Sakali ambok, mati sadonyo macam." Nah, mungkin kok apak Nabi sari tu, oke, malaikat Jibril. Siap. Ya kan? Tolong hancurkan sampai ke akar-akarnya. Ya kan? Lah kito agiah nan bana keceknyo, nyo tarimo jo nan buruak. Ya kan? Tapi karena itu adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ah, katonyo, "Tarimo kasih, malaikat Jibril. Ambo memang banyak ka minta bantuan ka engkau. Tapi ndak untuak maniayo urang nan manyakiti ambo ko doh." "Manga?" kato Jibril. "Maaminkan doa. Ha. Ambo doaan urang ko ka Allah, tolong aminkan." A doa Nabi, Pak, "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, tolong tunjuaki kaum ambo ko, ah. Nyo cuiko ka ambo dek alun tahu ajaran ko lai. Alun masuak ka atinyo lai. Ibaraik balam ko alun balam nan bakabek di sangka lai, tapi balam lia di ateh kayu. Iya kan? Nah, sarasah Gunuang Tandikek, aianyo tunggang manurun, lah rasah balam papikek, nan lia ndak amuah turun. Tolong doakan, tolong aminkan Jibril. Amin, amin, amin. Acu itu Nabi pamaaf, Pak. Kalaulah Nabi pandandam, nyo suruah ancuan urang Taif tu dek malaikat Jibril, ndak jadi ado Abi Hurairah. Apak-apak, ibu-ibu nan dari pesantren, Abi Hurairah tu sia? Sahabat Nabi, nan ribuan hadis Nabi nyo sebarkan. Sebab dia terlahir dari rahim ibu-ibu yang berasal dari Taif. Kalau Nabi dulu maizinkan Jibril mahancurkan urang Taif, ndak jadi lahia Abi Hurairah tu. Ya kan? Ah, jadi awak kok diuji lo dek Allah sarupo itu, Pak. Awak lahia elok, tapi anak banyak tingkahnyo. Jan apak bunuah. Ya kan? Mudah-mudahan anak tu nanti malahirkan anaknyo nan elok. Sabab ndak bisa, Pak, kecek urang awak kan itu. Kalau kuriak ayahnyo, rintiak anaknyo. Itu ndak semuanya benar, Pak. Saya buktikan ya. Pertama Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim jadi nabi tu, Pak. Khalilullah, teman akrab, bapaknyo sia? Azar. Manga? Mambuek patuang jo manyambah patuang. Anaknyo jadi nabi. Ha. Ya kan? Nabi Adam jo Nabi Nuh nabi, tapi ado anaknyo nan jadi pembunuh. Sia? Lah ambo tarang malam, Qabil. Ha, jadi anak nabi se bisa lo kapia, apo lai anak ustad. Jadi kalau ado apak anak ustad terlibat narkoba, jan ustadnyo apak salahan. Iya kan? Iko percuma siang jadi ustad ke, anak ang narkoba. Ndak ado sangkuik pauiknyo tu doh, Pak. Ndak ado. Ndak mungkin ustad ndak maaja anaknyo, tapi anaknyo ndak dapek hidayah. Sadang Nabi Nuh, Bu, Nabi Nuh ndak bisa maajai bininyo tu. Kapia bininyo tu. Baitu jo Nabi Lut. Istri Nabi Lut tu nan babayo na karajonyo lai, Pak. Ah, tu, agen LGBT. Inyo agennyo, istri Nabi Lut. Lesbian, gay, biseksual. Sadonyo panduduak sinan tu itu karajonyo. Nan padusi ndak amuah balaki jo urang laki-laki. Nan laki-laki ndak amuah babini jo urang padusi. Akhirnya negeri itu dihancurkan oleh Allah. Nyo suruah Nabi Lut ko pindah dulu jo Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim datang ka sinan, Pak, mambantu Nabi Lut ko. Nabi Lut ko, Pak, kamanakan dek Nabi Ibrahim. Jadi duo nabi kutiko tu. Ha, bajalanlah dulu, kecek Allah. Ha, pailah Nabi Lut ko bajalan jo Nabi Ibrahim, baru didatangkan azab. Ah, bininyo tu ikuik kanai azab. LGBT tu singkatan dari bahaso Inggris, lesbian, gay, biseksual, transgender. Urang kini manyabuik panak jawi. Ado jo istilahnyo sodomi. Tapi kalau LGBT, jan cameh lo, Pak, tu bahaso Minang. Lai tau, Pak, artinyo LGBT? Laki gapuak, bini tinggi. Ha. Tu dah. Jadi Nabi tu pemaaf. Mudah-mudahan bapak-bapak semua yang kita terangkan itu dapat kita tindak lanjuti untuk kita amalkan. Mudah-mudahan kita sepayung dengan Nabi nanti di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Itulah tausiah yang kita sampaikan pagi ini. Saya doakan jamaah sehat selalu. Ramian musajik awak ko taruih. Tingkatkan infak. Sarahkan anak cucu mambaco Quran. Mudah-mudahan menjadi anak cucu yang saleh. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma iftah lana ya Allah bi Qur'anil Karim. Ya Allah ya mujibas sa'ilin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bapak Ibu, kalau ado tasingguang jo lidah ambo, memang tasingguang jo lidah ko labiah sakik daripado tasingguang jo tangan. Ditenju urang tu, sabanta ilang sakiknyo. Tapi kalau tasingguang jo lidah, ado pantunnyo, Ustaz? Ado. Disangko bulek buah nipah, kironyo ampek bapasagi, di lua lipek ndak barubah, di dalam caia tiok ragi. Kalau kito tasingguang jo lidah, tapi bisa ilang kalau saling memaafkan. Lai dimaafkan ambo tu, ah? Ibu-ibu, apak-apak nan lalok-lalok tadi lah ambo maafkan. Nan maunjua-unjua lah ambo maafkan. Ha. Kini pulanglah lai, jan duduak di siko lai. Ya kan? Ha, pai buek lontong, bali lontong untuak suami, bueknyo kopi satangah, kok ndak ado gulo, garam sajo agiah. Ya kan? Ha. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.